dos siman pasá. Dus ya kaba ora ki nan realidat mester hé tambe ku bo tin di sign up lokual ta Universidat di Aruba. Korekto, i e ta hopi fásil Brian. Nan ta bai riba ua dot awe i nan nan ta haña e link, ke men den e landing page nan ta haña e link unda nan ta bai pa registrá. Nan ta gewoon sigui ful e proseso i despues di nan nan ta nan ta check nan email i asina nan nan ta sigui ful e proseso tambe den e forma enanan. I tambe hopi importante pa tene bon atencion na e dianan cu nan mester bishita Universidad di Aruba pa trece nan documentonan. Tremendo, tremendo. Dus basicamente e sta prome ta hopi facil, esey bo por haci na casa ora ki mes. Si, bay riba ua dot awe. Ua dot awe, si te. Ma e ta facil, bo ta djis subi riba locual ta nan landing page en nan tin un link, bo tin di djis follow. Bo tin djis follow. Ora ki nan bo tin cinco ora di tardi, si ainda, of ya, bo ta, bo ta preparando pa locual cu ta, cu ta graduation mes aki rato. Tuma un rato, tuma un rato, awe ya bo ta kita e for di man tambe. Y nan lo manda nan detayes, corecto? Pa kico tin cu haci na, y kico nan tin cu trece tambe di documento. Si, via email nan ta haya tur informacion. Tremendo, tremendo. Y tambe riba nos website ban ban bisa studiantenan of personanan cu ta interesa di di cuminsa un estudio na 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 Universidad di Aruba den e den e aña academico nobo. Tambe riba nos website nan por haya tur informacion di tur programs, tur e requirements nan si ban si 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 ban bisa un programa ta require pa haci cierto test nan por haya tur informacion. Wow, tremendo! Renira, bo mes ta un former student, correcto? Bo ta un alumni di di universidad. Cua cua richting abo a caba? FEF, Marketing and Business. Marketing and Business, tremendo. Bo mester aki mester bai pa bo den, bo mester algun nos basa un recap chikitu di bo trayectoria mes. Con bo ta sinti cu e school mester bai pa bo? So imagina bo, bo tin bo diploma den man, ora kinan bo mes ta yuda nan tambe cu e parti di mercadeo. Dus con con e link aki nan mester bai den otro? Si, mi tin ku bisa ya komo alumno mi ta tin un bon eksperensia na na Universidat di Aruba. Mi a kuminsá e promé aña hasiendo e propedeuse. Despues di einanan mi a bai pa e di dos aña. I mi tin ku bisa tambe un parti úniko di Universidat di Aruba, no solamente bo ta haña e oportunidat di hasi bo estudio, ke men education close to home, hasi bo estudio akinan na Aruba, pero tambe Universidat di Aruba ta duna e oportunidat di bai afó. Ku Erasmus Plus. Ke men den mi kaso mi a hasi un internship, un stasio afó na Greece, pero tambe komo studiante bo tin dos opshon. Bo por hasi bo stasio den derde jaar òf bo por hasi bo bo ta bo ta bo ta hasi bo minor na un na un universidat afó. Tremendo, tremendo. I bo bo a bai ku ku esaki tambe? Ku Erasmus Plus, korekto. Tremendo, tremendo. Kon kon eksperensia mes tabata afó? Dus mi ta imaginá ku esnan ku ta hopi interesá Kòrda no, atrobe, esnan ku ta interesá pa nan por sigui nan estudio akadémiko anto bo tin un otro oportunidat tambe while bo ta siguiendo bo estudio pa bo bai hasi un trayektoria di bo estudio afó tambe. Pero tòg tin e question marks nan aki aya, kon bo ta eksperensiá lokual ta e sistema di edukashon en todo kaso na e instituto ku abo mes a bai a kompará ku en todo kaso esun di di Aruba i esnan ku tin e question mark ku hey ban p'e òf no ban p'e? Ban pone asina aki. Sí, ami lo bisa tur studiante no no cuestiona e oportunidad bai pele. Pasobra no solamente cu bo ta haña oportunidad di bai afo, pero tambe como studiante, como persona bo ta desaroya hopi den e parti no solamente profesional, pero tambe den e parti personal. Y tambe sigur cu si un bon experiencia total. Excelente, Shana Patente. Mi si bo ta duda ainda, bo tin esnan cu ta na school awor aki na tambe cu ta manera ke si of no, pero keremi, keremi. Por di locual cu nos a tende for di nos studiantenan y nos alumninan mes, dus ta un experiencia cu bo no por perde. Kico ta e trayectoria cu bo ta bisa cu te dia djawe ta e trayectoria mas fun of mas nice cu abo mes haya durante di bo cuater aña na Universidad di Aruba? Trobe e parti di international experience. Tremendo, I know it, I know it, I know it. Ora mi analisa e cuater añanan mi ta bai mester na esey. Esey te, esey te, tremendo. E plan esa mes pa bo, bo ta bai sigui cu locual ta further studies o awor aki nan bo ta, bo ta. Si, pa e next academic year lo mi sigui cu un master. Entre, interesante. Kina mes Aruba of bo ta bayendo afo? Mi ta haciel desde Hulanda, virtual. Oh, ok, ok, ok. Tremendo, tremendo. Kina bo ta wak cu e posibilidadnan ta endless, no? Awendia cu tin tecnologia tambe, nos no ta beperkt mas cu bo tin cu haci cierto modulenan pafo. Bo por haciel online facil, segun mi tin cierto modulenan tambe of cierto scolnan cu ta allow bo cu ta cierto parti di e estudio bo ta bay haci afo y mayoria bo ta haci akinan. Dus e ta e ta e ta e ta super nice. Posibilidad semper. E ta super nice. Ami ta wak esaki kinan tin hopi mas positivo pa sigui bo estudio. Ku bai sinta warda i warda i warda. E ta ok pa tuma un break tambe, no? Un aña di break, dos aña di break, ok fine. Pero despues di esei mester ke kope tambe pasobra ku si no bo ta keda kustumá un aña ta bira dies aña. I si bira dies aña tambe pasobra nunka ta lat pa bo studia. Nunka ta lat. I manera komo a bisa, no solamente ku Universidat di Aruba ta duna studiantenan ku a kaba di gradua, pero tambe profeshonalnan, no? Tambe ban bisa profeshonalnan ku kier optené un, un kon ta bisa, di dos degree òf kier optené un otro master, semper Universidat di Aruba tambe ta ei pa nan ku fleksibilidat i ku tur posibilidat. Tremendo, tremendo. E ta puntrando mi kinan, en todo kaso ku si nan no make it pa sign up, Pa e deadline, kiko ta e siguiente stap? Esei ta e pregunta mi a kab'é awor aki nan. E deadline ta keda e deadline. Ban bisa si nan apliká despues di dje sinku di juli, ora nan tin un late fee ku nele. Tin un late fee ku ne? Enton mi ke e mi si ta net e extra bo bai vakansi ku ne, bo sa geld. No. E ta, e ta, e ta, e ta interesante pasobra esei tambe tin. Ok, what if si mi no sign up promé ku e deadline? Awor bo sa bo ta bai haya bo ku un late fee. E late feesnan no ta fun, nos no kier tin late fee. Si era bo hay late fee, tambe bo ta bira riba dje, ke men na, na. Nos a bisa bo tur e simannan ki nan un tras di otro shon. E deadline ta dia diesinco di juli. Diesinco di juli ta na mes no, ke men si bo ta wak den perspectiva di Copa America ku Euro ta un dia despues di e final, ke men. No, no desperdicia e chance ki nan sign up prome ku dia diesinco. Meneer ku Reinier ya kaba menshoná, si bo sign up despues di dia diesinco, bo tin un late fee kuné, esei ta bin automáticamente. Esei no ta leuk. Asina ta Reinier invitá Aruba kompleto pa nan por e studiantenan pa nan por sign up mas liu ku ta posibel tambe via di boso website. Sí, korekto. Manera ku mi a menshoná e deadline ta diesinco di juli, pero tambe mi ta bisa na tur studiante òf mayornan òf òf kualkier persona ku tin duda por manda un email na osa at ua dot aw Of pasa serka nos na na Universidad di Aruba, nos ta den e parti nobo, e Maria Convent building nobo. Pasa na e OSA office, asina nan nan por hasi nan preguntanan y haña tur informacion, haña un un mas un asistencia personal. Y tambe asina nan sigui nos riba tur e social media platformsnan, Facebook, Instagram, TikTok. Tur eseinan y ya, with the University of Aruba, Yochi. Tremendo! Danki Reinier, danki pa join nos y all the best tambe. Danki pa bo tambe. Ey, tremendo! Esey ta Reinier. Reinier, kende ta encarga en todo caso cu marketing and communication, a yega cerca nos awe pa nos conversa un poco. Ta conta bo di su trayectoria tambe kico ta locual ta mas leuk tambe mas fun. Como nan estudio no mester ta solamente cuater aña di stress. Tin e parti fun tambe den dje, keremi. E ta experiencianan cu hamas y nunca bo ta bay lubida, keremi.